jalalt tuli, aga kaitse koos ja ei ole hakkunud valata palli kuskile panna ja ka tagant ei tule. Läti võistkonnal viset. Ja ilusasti vaatame siis, kas me saame ka mingisugust statistikat. Ja kohe veel siis vaatame kohe siit. Kahe punkti visked 77%, et hiilgav protsent, samuti kolmestes väga hea 6-3 ja vaba visked on 2-2 sisse läinud. Lauda on saadud 7, praegu nii palju vastastel on, aga vaatame kohe vastastel, võitakse vastastel 6, et see on nagu sama, küll on aga viskiprotsendid täiesti erinevad, lähivisked vastastel 37,5 ja neljast üks, see Kaabransi nii-öelda viimane vise, siis mis selle lõpusireeniga koos sisse läks, see oli siis nüüd ainuke kolmene. Jääb üle loota, et kaitses jätkakse samamoodi, sest põhiküsimus ongi vastusel, mis te lasta saada kolmestes nagu head kisled sisse. 25-13 siis hetkel Ventspils Kalev Raamo seis väljakul ja ka meil siin stuudios ja iga pool, kus seda seisud aegi näidatakse. Ja Kalev rünnakul hetkel ja Kriisa 2 punkti, aga ja super liigutuse teeb Riid ja toob 2 punkti isaks. Ja väga hea läbimure jälle Kriisalt. Juba esimese veerande lõpus tahtsin juhtuda tähelepanu asjalul, et Kalev on nüüd kasutanud ka mitu korda juba viimastes mängudes sellist varianti, kus Travis Reed ja Jelits on ühel hetkel väljakul nagu poos. Ja hetkel saab Reed siit vea, taktistades Skirmans siit, ei, Veselov siit, Pavel Veselov siit. Õige. Kes saab siis 2 vabaviset siit ja toob hetkel 1 punkti Ventspilsile juurde. Ja päris suur punnik Kalevi fänne on ka täna kohale sõitnud siis Ventspilsi kohalli ja toetamas Kalevi võistkonda. No nii, mõlemad vabavisked sees ja üle välja ollakse siis otsas, et vähendada vahet. Väga sümpaatselt on Kalev iga kord saanud hakkama Ventspilsi maa pressinguga juba mängu algusest peale. Järelikult ikkagi kodutöö on jälle hästi tehtud, et maala pressing on raskesti ületatav meeskondadele, kes ei ole selleks valmis. Ja tundub, et see algviisiku muutmine on olnud väga hästi õigustanud ennast, kriisandunud sisse nagu oleks tulnud algviisikus. No nii, laud ka Kalevile tagasi kiirelt üle, juba Kriisa seal tuleb, siiski võtab hoo maha ja kotta kõrgekordi kombinatsiooni Kalevi liikumiseks. Ja 6 minutit 40 sekundit jääb siis poole ja lõpuni. Siin hea läbimurre Kriisalt ja Riik kaotab selle pallin kahjuks. Tagant löödi pall ära ja Gavrant siis. Mees, kes tegelikult oskab palju punkte visata, nagu siit ennevalt selgus, aga oskab palli. Ja järjekordselt oli Kangur, kes tuli hästi appi, langes alla, nii-öelda kaitses oma mehe juurest ja oli seal, kus Kavrans sööta tahtis. Ehk et sai ise selle söödu. No nii, Riidilt ka siis 2 punkti ja 32-15 ei ole ühtegi halba sõnavara, kui hetkel öelda. Kalevi mängu kohta. Täitsa keeruline oleks öelda, jah. Et ei leia nüüd õiget sõnu, kui tahakski midagi väga öelda. Aga Jelits saab siit teise vea. Jah, ja vahetas nüüd siis. Peasemel tuleb sisse Tanel Sokk ja Jelits asemel Ketso vastastel väljakul, aga nüüd siis Skirmans. Number 11, Skirmans ja Martin Paala vist läks kukkama. Otsa ja onemakas pall mängu. 24 sekundit aega rünnata. Ventspilsist. Ja siit kohe kaksi punkti. See mäng on mõnevõrra nõrgem, kui on Jelitsil, et keha on teissugune ikka, kui pole väiksem. See on liiga lihtsalt, andis praegu positsiooni ära ja lasi sealt kerget kaks kordi saa.
pikad mehed on täitsa korvi alt välja tulnud kaugele ja puterdab siin riid palli ära ja hankimisel, tagasi hankimisel teeb siis vea ja see on tema teine viga. Vaatan seda olukorda veel korras uuesti ja... Ja, riid on ka praegu, nüüd, eks ta tuleb väljakule suhteliselt mängu alguses kaua aega istus pingi peal ja siis on tal kindlasti soov kiiresti oma skoori teha, kui see pall nii-öelda tema nii jõuab. Aga tundub, et praegu poisid on veel näpud pudised, et ei saa need palle hästi kätte ja natuke nagu vaja varjumist. Kuigi mängu tulek oli ilus pealtpanek koos lauapalliga õhutuotse ja... Ja... Ta on neli punkti lisanud üks ajaga, et... aga eks ta ikka tahab teha, no nii ja siit. No nii ta teebki. Jah, ja väga hästi. Uus punkti hetkel siis riigid koos ja 34-20. Näeme siin ka korraks Ford Fire'it, ei tea, kas see oli väikene videovõtte vahetusmeeste pingid, aga kõik me saame peagi teada. Ja rünnakul teeb vea siis number... Martins Kirmas. Ja ongi Fryer tuleb mängu, vahetab välja. Kas see oli Kanguri? Jah, Kristen Kanguri, nii et nüüd me jätkame, Kale jätkab suhteliselt väikse viisikuga. Kolm tagamängijad, Keetso ja Riid, et suhteliselt lühike koosseis on väljakul. Ja Riid mängib nagu väljas rohkem kolme punkti joone taga, aga... No eks pikk mängija peabki tulema välja seda palli saama korraks. No Keetso vaatas, et midagi pole teha ja tunne on hea, viskas kolmel sisse. 37-20 siin Uvi Selmanisel vaiti dropid minas. Minu mõttes on Keltso teine kolmene juba selles mängus. Ja Baxter eksib, aga Kirmans eksib ja pall jääb siis Kalevile. Olgelt 7-20, Kalev juhtimas 17 punktiga, kui 5-50 jääb lõpuni esimest poolega mängida ja siis tuleb ka minutine vaheaeg. Traditsioonilises stiilis riidilt jälle kaks punkti. Traditsioonil on nii-öelda kõik sinu see poolhaak või siigel siis istub ühe käega rapsimine. See konks. Ja huup. Noh, rõõmu teeb asjaluga, et Kalevil on vist 9 mängijat juba väljakul käinud, kõik 8. Iga tähes väga palju tehtud vahetusi. No väljakul käinud veel Toome, Keerle. Jah, 9 mängijat on nüüd juba... Ja Keltiks käis. Ja Keltiks ei ole käinud. No 3 mängijat pole käinud, jah. Ja 9 mängijat suust ütlen skoori teinud ilusti. Aga hüüame siit veel paar sõna kinni treenerite suust, äkki saame midagi targemaks. Jah, siit juba hetkel natuke hiljaks siin pikka juttu Kalevi poolel ei olnud. No näha oli, et kõik laabub. Treener oli oma sõnavõttu lõpetanud ja siis iga mees ütles veel midagi, mis ta oluliseks pidas. No tavaliselt peavad sellises olukordades väga vajalikuks öelda lauseid nagu läheb, tuleb, kaitsed, laud. Inglise keeles olid need erinevad, igatahes üks meest oli box out, mis tähendab, et pöörame lauale peale panu. Aga siin jah, siis Keetso vaatas, kus kaitse oli ja pistas sisse. Ja praegu siis hetkel resultatiivsemad väljakul Kalevi poole pealt. Keetso riid 8 punktiga, Scott 10 punktiga ja Kriisaus 7 punkti. Ja veel on teinud käevalgeks endal Kangur 2 punktiga ja Jeeliks 4. Ja vastastel siis resultatiivsem praegu Akin Bala 8-ga ja teised mehed on kõikku vähem peal. Nii umbes 3-4 punkti. Et midagi kes liidrit ei ole veel välja kujunenud ja järjekordselt mängis eksib. Suhteliselt selline jah, individuaalne rünnakulahendus oli tagamängija põrkatus palli. Lõpuks ta tegi üks, viskas rasked positsioonid peale ja ei kukkunud seegi sisse. 39-20 Kalev juhtimas siis seda mängu. Ja nüüd jääb 4 sekundit rünnaku lõpuni ja Fryer kärutab kaugel peale ja tabab kolmese. Uskumatud riskiprotsenti näitab täna Kalev küll. Praegu ei oska seda peast öelda siin, kui palju see võiks olla, aga 78% 14-11 on korvi alt praegu. 8-5 kolmesed, et 62,5%. Igat pidi, aga siin samas ka tagavavad ka Ventspilsi mehed. Ja Vitals, kolme punkti ise. 42-23, et praegu...